Акыр шықәса Аԥсны анҭыҵ аҟазараҿ иара знапы алаку еицырдыруа акомпозитор, адирижиор Нодар Ҷанба иҳәеит, дахьыҟазаалакгьы иԥсадгьыли иареи ирыбжьоу аимадара еснагь ишицыз. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа иазгәалҭеит, Нодар Ҷанба иеиԥш збаҩхатәра ҳараку аҟаза ахортә капелла адиректор хадас иҟаҵара Аԥсны акультура аҿиараҿы акыр шаҵанакуа. Анапхгаҩ ҿыц гәахәа дула идикылеит идырцаз аус, аха инаҵшьны иазгәеиҭеит зегь раасҭа иара изы ишхадоу аҟазара арҿиара, апрофессионалтә музыка арҭбаара. Даараӡа бзиа избоит сара хортә амузыка. Аха убри исызхаӡом. Убри уҩнуҵҟала аҽаарԥшра, абри ахортә музыка мацарала исызхаӡом. Уи, иаҳҳәап, Бетховен ажәбатәи симфониа, ахоргьы, адинагьы 300-ҩык, 400-ҩык, аоркестргьы, ахоргьы, асолистцәагьы ааларгаланы аҳәара, нас изаҳӡои, Аԥсны аҭагылазаашьа ҳамаӡам. Аха сара музыкантк иаҳасабала исҭахуп уи. Идуӡӡоуп арҭ амузыкантцәа злахәу аконцертқәа, Кореиа аҭагылазаашьа сыман. Убри азоуп ус баша сықәҵны сцаны џьара ус зуеит ҳәа ахаан сыҟаӡамызт. Нодар Ҷанба Аԥснытәи ахортә капелла аԥхьаҟатәи арҿиаратә планқәа дрылацәажәеит. Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит ҳазну ашықәс сентиабр азы ахортә капелла ашәаҳәаҩцәа гастроль ҳасабла ирҭаараны ишыҟоу Урыстәылатәи ақалақьқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.